Malinampuson nga gindumara ha pangunguna han Department of Environment and Natural Resources Region 8 an duha ka adlaw nga DENR Express Permitting on Wheels ha pakapagsumpayan ha LGU Guiuan han nakalabay nga Hulyo 15 ngada kakulop Hulyo 16 didto ha Guiuan Gymnasium. Dida han nasabi nga aktibidad, natagan hin higayon an mga negosyante, resort ngan hotel operators, landowners, mga parag-uma, iba pa nga stakeholders, ngan mga residente nga makapagproseso han ira mga transaksyon han nasabi nga buhatan. An mga masunod amo an mga serbisyo nga gindul-ong han DENR ngadto han molupyo. Pagproseso han Environmental Compliance Certificate o kon ECC, Certificate of Non-Coverage, Wastewater Discharge Permit, Pollution Control Officer Accreditation, Permit to Operate, Hazardous Waste Generators ID, Chainsaw Registration, Tree Cutting Permit, Land Management Services, Wildlife Permit, PAMB Clearances, Geohazard Certification, ngan iba pa nga frontline services han ahensya. Sumala kan EMB Regional Director Engineer Alex Jimenez, napanuyo han nasabi nga programa nga himuon nga madagmit ngan masayon nga makakuha hin access han mga serbisyo han gobyerno, samtang nga ginaaghat an mga negosyo ngan mga indibidwal nga magsunod han mga ginpapatuman nga balaod ngan regulasyon para han kalibungan. Gin-eksplikar naman ni Park Operations Superintendent Miss Joanne Speakert han PAMO GMRPLS an importansya hin pagkuha hin clearances agod masiguro nga an mga proyekto ngan operasyon han negosyo in mahugot nga nagsusunod han mga ginpapatuman han DENR para ha pagproteher han kalibungan ngan pagsiguro nga naipapatuman hin sakto an mga balaod ngan regulasyon ha sulod han protected areas. Sugad han pagkuha han Certificate of Air Status, PAMB clearance, ngan Special Use Agreement in Protected Areas o kon SAPA, ngadto ha Protected Area Management Office o kon PAMO. Kay may mga tourism, hotels, mga business enterprises within protected areas. And these are the services that we are given. First is the Certificate of Area Status. So, area status anay. So, if there will be applicants na mag-apply hit business establishment, example, resort, hotel, gasoline station, mag-apply anad area status. Para ini hiya na document, makikita naton if nasulod ba kita ha protected area or nagawas. Agod masiguro nga napoproteheran hin sakto an mga sakop o aadto ha sulod han protected area. Kay if nagawas hiya, iba an treatment liwat niya na process. So, pagsulod hiya, area status, makuha ka liwat hit PAMB clearance or the Protected Area Management Board clearance. So, an PAMB and board, they are composed of the local government units, the governor, congressman, the mayor, the barangay captain, and the national government agency. So, pag mahatag ka na kanan PAMB clearance, igsasubmit mo na ini for the ECC. Ma-apply ka na ha EMB ngan ECC and other requirements na needed by the LGU. Sugad man an pagkuha han iba pa nga permit ngan clearance ha iba pa nga mga ahensya sugad ha Environmental Management Bureau kon EMB, Mines and Geosciences Bureau kon MGB, Land Management, Forestry and Permits, ngan Wildlife. Nagpahayag naman hin pagpasalamat hi Guiuan Municipal Mayor Annaliza Gonzalez Juan ngadto han DENR para han kapili han Guiuan nga magbuhat hin sugad nga aktibidad nga nagpapakita hin pag-ugop ngadto han katawhan ngan para han pagprayoridad ha bungto han Guiuan nga usa han may-ada gidadakoi nga mga protected marine landscape and seascape ha Rehiyon 8. Samtang gintagan naman hin duon han DENR nga an pagkuha hin mga permit ngan clearance in ginkikinahanglan agod masiguro nga an mga proyekto nga negosyo in ginpaprayoridad an pagproteher han kalibungan ngan agod masiguro an responsable nga paggamit han mga natural nga rekurso. Tikang dinhi ha Guiuan, Eastern Samar, ini Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.